Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 16 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. British hókumotor sáñt Rohingyare modot goríbar. Saudi Arob Amerikar toiyari hawai jahaz plane kinibor. Insaniyotor hókor dhair aros Bormar military ICC torfóttun dóribor. Filipainor hókumotor toiyari Bormar mamalaré hól goríbar zimmadar. Bormar military zulum, zelor siyasi maincór perecan. Amerikar hókumotor elan, ancto kisímor biyaramí ókkolóre visa no dibor. Amerika Arob decót toiyari Gazare torki goríbor. Mog hátiyar dóijje dhaiyot toiyari Arkan State College University bañdí fonná foráibar kucíc. Aijjar hóboror kúlasa. UK, United Kingdom, British Prime Minister Starmer hókumotor Minister Mrs Chapman Bangladec Cox's Bazar Rohingyar hálotore saibólla buli dui dinolla sófor goijjé de íbar modé Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Dr. Muhammad Yunus edde National Security Advisor Dr. Rahman edde British High Commissioner Mrs Sarah loiyóna mocora goijjé de íbar modé Rohingya refugee ól Cox's Bazar 30 dinnor kemor bútore de bácor giyar modé duk fadde e Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla buli British UK r fund héndilla 27 million ore foijjonto Rohingya ókkole hána fina hái fare de héndilla sizor ore modot gorí zaibo buli British hókumotor International Development Minister torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti Rohingya ókkol nizor decor modé hefazoti intezamot de Rohingya saádde e mutabek cántir torof gorí wafes donor modé British hókumotor torfóttun modot gorí zaibo buli hoiyé. Yián óiye de UK Bangladesh report. Amerikar hókumotor president de Kingdom Saudi Arabor hókumotor baca King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman MBS or torfóttun Amerikanor cóor héndilla White House or modé sófor goríbar asé de íbar modé Kingdom Saudi Arabor torfóttun mumkin héndilla Amerikanor becabeci larái hawai hámla gorí fare de zibá F-35 héndilla hawai jahaz jet plane mumkin Saudi Arabor torfóttun kini loi zaibolla héndilla Amerika de Saudi Arab loi razi robot gorí kinibor asé buli yó President Donald Trump e elan goijjé de híyanor fúañti ehónor thaimor modé Kingdom Saudi Arab or modé AI de zibá artificial intelligence de technology de héndilla becabeci kimoti hátiyar ókkol mumkin kini loi zaibo de híyanor fúañti decóre torki gorónor modé yó Amerikar hókumot loi na héndilla US dollar billion ore foijjonto razi robotor sáte deal goríbar asé buli yó Saudi Arabor hókumotor Foreign Ministry office or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Saudi Arabore hefazot rakonor modé héndilla technology becabeci estemal goríbar asé de híyanor fúañti Palestin Gazar de héndilla Israel de Middle East or bútore mumkin taallukot gorí zaibolla buli yiánor ore yó mocora goríbar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US Saudi report. Myanmar zalem military council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Bormar decót de héndilla 2017 modé Arakan state or bútore Rohingya ethnic minority ore kotole am de duniyattún fúrai félaiye de héndilla genocide goijjé de mamalar ore ICC International Criminal Court or torfóttun hoóñtte Bormar military re dóri zaibo ar dóri faribo né yiánor ore becabeci insaniyotor hókor dhaiye ICC r hañsé aros goríle yó ehónor thaimor modé Borma hoóde yián ASEAN or member or bútore nái de yiánolla buli na Bormar military re honó hálotor modé action loi dóri no faribo buli yó military chief or council or dhaiye elan gorí aiyé de híyanor fúañti mumkin military chief ore de héndilla military sáñti ókkolore ICC torfóttun dóronor modé nakamiyab óibo, mumkin dóronor modé yó beci muckil óibo de héndilla hálotot dehá zadde yíanor fúañti. Héndilla Burmese Rohingya Organization BROUK or zimma de Jabolai Jabolai modde UN Human Rights Council or torfóttun zoldi Bormar Military Council or zimmadare ICC r torfóttun dóri ana sáza dibolla de héndilla genocide goijjé de héndilla sobut evidence ókkol furafuri óiba yó Bormar military re dóri faribó de héndilla rasta bicí dure ar muckil buli yó hoiyé. Yián óiye de BBC report. ASEAN decór sodor hísafe Filipinor hókumotor president Marcos or torfóttun zimma loiyóna Bormar bútore soledde perecanir mamalare cántir torof hól gorí democracy de decótte ókkol duk fadde ítarar uore modot gorí zaibolla buli Filipinor hókumotor torfóttun Bormar mamalar uore tahkikat gorí zimma loiyóna ham goríbolla buli noiya zimmadar ekzonore power ore gosí diyé buli yó héndilla Filipinor hókumotor president or torfóttun Bormar mamalar uore diyan di zaibolla zimmadar bana diya giyé de ziba Mrs Laru re ehónor time or modde gosí diyé de híyanor fúañti. Mumkin Bormar hókumot loi mili hon torika loi Bormar mamalare hól goríbo ar Bormar bútore zedún dai asé beggín loi boitókor sáñte cánti democracy wafes boni aibolla de military ye ehónor time or modde bút goríyana decór bútore democracy boni aibó hoódde híyan decóttolla sóiyi torof noódde híyanolla buli bútottor decór bútore larái bon gorí decótte ókkole fosón gorédde héndilla mamalar uore hól gorí zaibolla de Filipinor hókumotor torfóttun Bormar mamalare diyan dibolla yó kucíc gorí de ASEAN or fañsán corotor uore yó modot gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó Filipinor president or torfóttun de héndilla zimmadar bana diya giyé de híbar torfóttun ó elan goijjé. Yián óiye de Philippine Myanmar report. Myanmar Military Council or hélaf democracy torof abas tuli horotal goijjé de héndilla siyasi manúic ókkol ziyólor bútore bon gorí rakí dabai ocúd no goríyona lagedde héndilla dabai ocúd de aramor sis no fadde hálot loiyóna hínolla abas tuillé de héndilla ziyólor siyasi manúic ókkolore Mugbe hoóde ziyól hánar bútore héndilla fulic military ye maranor zoriya beca beci manúic zohóm ódde héndilla tin sair zonor uore foijjonto ziyólor manúic mari félaiye buli yó ziba WPNM or torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañti. Military ye ziyól hánar bútore beci siyasi manúic ókkolore dabai ocúd de héndilla zorurot lagedde sis ínore borabot no dedde yíanot beci manúic ziyólor bútore duk far ar biyaram loi yó ocántit asé buli yó héndilla report goijjé de asé. Dhoon Korea modde foóñse de Bormar decótta de Dhoon Korea decótta miliyóna military ye power coup gorí héndilla decóttare zulum gorédde military bútore mani no loibolla de military re support no goríbolla buli yó Dhoon Korear muúntu aziya abas tuillé de híyanor fúañti. NUG r PDF de Bormar military hélaf hátiyar dóijje de dhail loi military uore fura Bormar bútore hámla goijjé de ibát héndilla 50 zon hañsé foijjonto military moot óiye buli yó hoiyé. Yián óiye de NUG report. United States of America r hókumotor foreign minister Marco torfóttun de President Donald Trump or hókumotor torfóttun héndilla zin baár decótte ókkol Americanot zaibolla de hás gorí refugee ókkolor uore perecani asór forit fare de ér bútore héndilla ancto kisíma no kisíma biyaramma manúic ókkololla Americanor hókumotor torfóttun visa bon gorá zaibo ar visa tíya gorá zaibo buli yó elan goijjé de ér bútore héndilla diabetes, cancer de héndilla hámica biyaramma de beca beci noromor hálotor modde asé de manúic ínore Americanor modde goitto diya visa no dibo ar hínolla buli America dedde óile Americar hókumotor torfóttun US dollar beca beci hósta dabai ocúd gorónot ar Americanor hókumotolla yíanor uore beca beci luksani mukabela gorí za fore de híyanolla buli na héndilla ancto no kisíma biyaramma ókkol Americanor modde gólibolla visa diya no zaibo de híyanor fúañti na. Aidde noiya bosór dormiyanor modde Americanor hókumotor torfóttun refugee de héndilla beca beci baár decótta manúic ókkol Americanot gólibolla kucíc gorí de hítarattú héndilla biyaramor aramiyotor hálotor uore héndilla talac gorí baade manúic ínore Amerikar hókumotor torfóttun gosí loibo buli yó hoiyé. Biyaram ín tákedde óile hítaralla visa bon tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. UN Security Council e de Folostin Gazar modde héndilla zorurot lagedde sis ín foóñsaibolla de Gazare torki goríbolla de international force ókkol Gazar modde foóñsaibolla buli héndilla Middle East Arab dec, ziín niki Egypt, Qatar, Kingdom Saudi Arabia, Turkey, Indonesia, héndilla aró becá-becí dec ókkol Pakistan lóti cúru gorína Amerikar lói mili Gazare torki goríbolla de. Ehónor thaimor modde Gazar bútore manúic ókkol hána fina lói duk far, ar ítara muúmikká cánti hoóde íbaré faibolla buli Pakistan, Saudi Arab de, héndilla Arab Dubai de, Egypt lói miliyóna Amerikar hókumot lóti sáñt di zaibolla toiyarit loiyé. Ar ehónor thaimor modde Gazar bútore Israelor hókumote abbaró becá-becí zulum goríbolla kucíc gorédde, kanun hélaf gorédde, ínore zoldi action loibolla buliyó Middle East Arab decór torfóttun Amerikar hókumotoré dorhás goijjé. Yián óiye de Middle East US report. Myanmar Arakan state or modde Mog hátiyar dóijjere táiyedde military council loiyóna larái gorí Arakan state or bútore 17 wán cóoror bútore tinnán cóor baade beggín cóororé Mog hátiyar dóijjere táiyar hátor modde foóñsai de. Ér bútore ehónor thaimor modde furan 10 class de noiya 12 class iskulla maiyafuain morotfuain fas óiye, ar ítara college university foribólla arzu tomanna gorér, ar elómoré ór tekka modde foóñsibólla gorí héndilla Me Aung Kyaukphyu Sittwe tinnán cóor baade baki cóoror modde muúmikká college university bañdíbolla iskulla fuainde elómoré hásil gorí faribólla buli aros gorédde. Híyanor fúañti nahán Arakan state or bútore ziín niki Rathedaung or modde yó ehónor thaimor modde military council e hawai jahaz plane loi hámla goijjé de íbat sair zon fañs zon foijjonto manúic mara giyé, becá-becí manúic zan zagói de héndilla gáli óiye de. Híyanor fúañti na Arakan state or bútore elómor komzuri becá-becí dahá zadde. Híyanor fúañti na muúmikká kobza goijjé cóor ínor modde ór tekkar héndilla middle de higher de héndilla primary school ókkol torki gorí elómoré cíkit faribólla de college university bañdí kúli zaibolla yó aros goijjé, yiánor uore diyan dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onorá bekkúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.